manmano ti makaawat dagiti preachers iti sao ti Dios iti dayti panawon tayo. Kinagpeso na dayti nga panawon no kunam nga maysa ka mga kasaba ti panangkita ti tao maysa nga klase nga business data nga maususar iti nagan iti Dios. Ako mapapasol no apay nga kasi ti panangkita ti kaduan kapusta talaga nga isumod gamin ti abusuon dagiti daduma nga simbahan. Daduma nga papastor kan ministro. Agpro para matan nga kwarta. Nagbalin nga ministry ti ministry. Manmanoy ti makawawat iti estado dagiti pudno. Tadamot dagiti na pudno nga di pun ti Dios. Tadamot dagiti napasnap nga mangitaktakter panagagat nga mangi dandanon iti sao ti Dios. But usually iti panagkita ti tao kanya dakat they are supermen nga nakasapulan ti encouragement kaya da nga agbiaglatan without any support and without any backup from the members. I remember dagiti churches nga pangkudi ang danon idi nga nag-work for a church nga I don't need to mention tinagan. I've been there for a long time, for 5 years, and kunada preacher, uro yung mikat ka dito kaya mi. Uro yung mikat kanta ta, talagang excited dan nga pumanawak. Gapos ti interest lang, kundi tarigagay nga isura iti sumublat iti church. Di ambisyon nga isura tagbali nga leader iti church. And, biyahe mo rin. Awen. Tag-record lang. Ada iti karuba. Kunakat napanantay nguna dumakat the time nga da kaya I've been doing my best. I've been pouring out my heart. Nagadu iti padas nga dinmalan niyat awan una iti encouragement iti membro. I thought kunakat useless iti panagyan ko diay. There even came a point nga kung nakatawanan, panawak na ito yan. Gana rin simpong iturong matiapo. There was a decision and conviction nga I need to go. Excited na nga ng sublat. Kung nada, kayang-kaya da. For that 15 to 18 years, pulos. The work did never come up nga kasla di nagyanan niya na kasla na sipat iti rupadan, naburak ti trabaho. There was a division jay unag iti church gapus tadi ambisyon nga agbaling nga mangidaulo jay. And the other group madidamat. And nakiptutak lang after 18 years, 19 years, 20 years. Kat in my day ito may isang number one nga may bagbaga nga ore umikat ka, kaya mi. In may iso na iti balay nga nagpasyar and he testified nga kuna na in all the workers ka nagyanitian mi awan iti parparehas mo. Ore dagitan nako kat na-appreciate da iti panagyan mo dito and I'm so thankful nga one time in turong ti apo ti may isang adipan na nga napudno ka nga nagyan dito nga nagserbi diti lugar mi. Kanya di mo na it was that was kinagpaiso na that was a vindication iti panagsilbit nga 5 nga taon where I never heard an encouragement nga mabimbindisyonan da ti kayat da gapus ti ambisyon iti leadership kayat da nga sublaton di trabaho o handa ka nga kasapulan kung kunada idi but later on even dagiti kadwa kat they come to appreciate iti trabaho nga nagyanan ni Jay. And agyaman nakloon na iti Diyos Jay. It was a time where the wounded heart nga da kanya hindi nagyanak Jay kat naagasan when they realized after 18, 19 years nakita da nga ni mayat matgayam tinagyanak Jay and they will never forget tinagyanak Jay. So ako nak nga kaskas daw ka o Diyos, kaskas daw ka. That was a vindication on my part. After di ko natayong kunak nga I was never appreciated
ti panagyan ko jay. Irata, dahito iti sitwasyon na Apostol Pablo iti Colossians chapter 2, verse 1. Kunana, for I want you to know how great a struggle I have for you, and for those in Laodicea, and for those who have not met me face to face. Naglagi po niyo nakabalod na Apostol Pablo ito And kahit na Apostol Pablo nga sapay kumay, kanyo importansya da ito nga dadagsyon kan padas nga napasama kanya nga gapus kada kayo na ibaludak. Gapus kada kayo na parigatak. Gapus kada kayo. No amuyo lang iti sakripisyo, iti panagsirbi iti Diyos, makita yo iti importansya na. But I hope when I pray, nga appreciate rin nyo. Could you see that ito point na Apostol Pablo iti puso na? Di burden nga, di ko marigat kan banong nakatang ko magbaling nga sayan. Di ko mahangag balin nga awan kapapanan na, iti padas na. Agbunga ko iti biyag dagiti Colossae, iti panangitakder na Apostol Pablo. Nagdagsan nga panpanunutan nga you have stood firm. Inlawan mo tagpay so and yet the people will not appreciate it. Takder mo iti pamatin yet dagiti anak mo katanda nga baluran iti pamatin. Nagsakit tirik na jay. And this is the point na Apostol Pablo. I want you to know, kahit ko nga mamuan yo iti paras ko, tapno baluran nyo iti pamati yo. Kitaan nyo iti padas dagiti workers nga dinmalang kada ko. Dagiti napas na kata, damot dagiti duldog, anyang ingarod. But if the Lord had entrusted you iti matalag kanapud ng workers, kitaan nyo iti padas da and appreciate them. Give importance, pray for them. Gapos there will come a time, malpas ti biyag da dito daga awanen. My brothers iti apo, kakapsat ti apo. No, and remember, dagiti leaders kan dagiti mangpakpakan kada kayo. Adu kanyada iti grabe iti padas da. Kaya muyo okay da gapustag kas kasabada. Adu kanyada ti not okay. And they need iti prayers. They need your backup. They need your support. Please appreciate them. Pray for them. Value them. And hanyo nga ibayin ni suda. Gapusta makatulong di jay. Nga magparigta kanyada nga dagiti membro na. Dagiti pakpakanan na tinaldaw-aldaw. Hanang nga ibayin ni suda. Han nga ibayin dagiti membro isuna. Nga leader da iti pamati. Oh, what a comfort. Palagip ka na tayo. Iti may siya nga pribilehyo nga naitod ka na tayo. And that is to be given and to have iti may siya nga leader nga mangpakan ka na tayo and we'll pray for them. God bless you, Kapsat, and good night.